Saint-Jean d'Acre, ville de mystère, l'une des plus importantes villes du monde antique. Ville portuaire fortifiée, porte vers la Terre Sainte, nid de beauté, d'aventure et de secrets cachés. Tous les regards se tournaient vers elle, et de nombreuses cultures y laissèrent leurs empreintes. En 2001, la vieille ville d'Acre fut reconnue par l'UNESCO, ville du patrimoine mondial. Acre constitue un site touristique d'une importance exceptionnelle. Sous la ville contemporaine, datant de 300 ans, se cachent les vestiges d'une ville croisée d'il y a 900 ans et dont la majorité n'ont pas encore été déblayés. Vous découvrirez les secrets de la ville haute et de la ville souterraine. Votre mission est de vivre l'expérience parfaite d'Acre. Vous y gagnerez une médaille pour chacune de vos découvertes. Prêt à partir ? Vous êtes dans le Khan Al-Umdan, grand caravansérail proche du port qui servait au commerce international et au logement des voyageurs. Le Khan a été construit à la fin du XVIIIe siècle par Ahmad el-Jazar durant la période ottomane. Après avoir déchargé leurs marchandises, les marchands se dépêchaient d'aller au hammam, les bains publics, pour se remettre du voyage et se préparer à leur séjour. Choisissez ou commencez la visite pleine de mystères pour découvrir les secrets de notre ville. La route jaune est la route de Napoléon. La route rouge traverse la ville. La route de la mer suit les traces de Saint Paul. La route juive va sur les pas de Maïmonide et d'autres sages d'Israël qui vécurent dans la ville. Beaucoup d'autres routes sont possibles. Faites votre choix. Commençons dans la cour de la citadelle des Hospitaliers. La forteresse est une superbe structure architecturale construite il y a 900 ans au XIIe siècle par l'ordre des Hospitaliers. Eh oui, une ville cachée, apparemment, ce n'est pas la meilleure voie pour découvrir son secret. Et si vous suiviez le mouvement, joignez-vous au groupe. L'entrée est par ici. Cheval, chevalier. Voici l'escalier construit pour permettre aux cavaliers croisés de passer à l'étage supérieur. La salle des chevaliers. La ville souterraine. Quel monde incroyable se présente à nous. Sous la nouvelle ville a été découverte une ville croisée, enterrée pendant plus de 450 ans, la ville souterraine. Une découverte de niveau international. Pour les recherches et la découverte de la ville souterraine, vous recevez votre première médaille. Continuez comme ça. À partir des merveilles cachées de la ville souterraine, vous atteindrez les fortifications de la ville. Saint-Jean d'Acre fut un carrefour pour négociants et pèlerins. Ses habitants ont renforcé ces fortifications pour qu'elles résistent à toute attaque de l'extérieur. Bien joué, chevalier, tu as sauvé la muraille. Ici, il y a 200 ans, le grand général Napoléon Bonaparte connaît la défaite lorsqu'il tente de conquérir la ville. Digne héritier d'une longue lignée de défenseurs de la ville, vous recevez votre seconde médaille. Il n'y a rien de plus agréable que de profiter de la brise marine et de la beauté de la baie. La vieille ville d'Acre est l'une des rares cités portuaires du monde à avoir survécu pendant plus de 4000 ans. Elle a servi de centre de négoce international et national, de pont vers l'Orient et son importance stratégique a attiré les regards des dirigeants de l'ancien monde qui ont essayé de la conquérir. Aujourd'hui, Acre n'est plus conquise que par les touristes qui viennent se faire plaisir et admirer sa beauté. La marina est la promenade de la ville haute, regorgeant de vie, proposant un grand choix de restaurants.
De nombreux hôtels et sites de loisirs vous attendent. Tout cela fait d'Acre un point de départ idéal pour les lieux enchantés de la Galilée. En moins d'une heure, vous serez à Césarée, au lac de Tibériade, à Nazareth, Rosh Hanikra et Safed. L'atmosphère accueillante de la ville semble vous avoir conquis. Vous avez réussi à vous libérer des chaînes de l'ancien monde, à profiter des atouts de la modernité des services touristiques offerts en abondance par la ville. Et pour cela, vous recevez une médaille supplémentaire. Vous recherchez toujours les secrets de la ville souterraine? Vous voulez vivre une expérience de mystère, surprise et découverte? Vous êtes tombé dans le tunnel des Templiers, découvert il y a quelques années seulement. Le tunnel est un chaînon supplémentaire dans le mystère qui s'offre à nous dans la ville souterraine. Un mystère encore vivant de nos jours. Pendant la période des croisés, le tunnel a servi de passage souterrain, reliant secrètement la magnifique citadelle des Templiers au port. Acre est aussi un centre spirituel pour différentes cultures. Le temple Baha'i et ses superbes jardins. La majestueuse mosquée El-Jazar, d'antiques synagogues qui, d'après la croyance, contiendraient des vestiges du temple, et bien sûr les églises construites dans la vieille ville durant les croisades. La ville hôte propose un grand choix d'événements culturels, festivals de théâtre et musique, attractions artistiques, touristiques qui ont lieu chaque année. Le plus important étant le festival de théâtre alternatif d'Acre, considéré comme le meilleur du genre en Israël. Pour avoir adopté l'esprit de créativité, de tolérance et ouverture qui caractérise ACO, vous remportez votre 4e et dernière médaille. Avec les 4 médailles que vous avez gagnées, vous nous avez conté le charme d'une ville dont l'aventure ne fait que commencer et dont les secrets et les trésors sont infinis. Vous avez prouvé que vous méritiez de vivre l'expérience parfaite offerte par Saint Jean d'Acre.